Ya, ndai hku laika ka ngut sai, ka ngut sai nga jang, anhte ni keyboard kaw na Alt hpe dip dat u. Dip dat jang e, ya ndai hkan e, n ding re, 1 2 3 4 5 6, H N P M n ding re, capital letter ni ndai, number letter ni hte wa mu ai. Dai jang anhte ni home tab hpe shawai sa jang, ya na zawn mouse hte sa na n sa ra sai. Keyboard kaw na H hpe dip jang, home tab kaw e du ai. Dai hku du sai nga jang e, anhte ni ndai de e dai mana ga ting, shi mung shi mying hte shi mana nga, ting rai na nga kaw na, anhte ni gaw ya ndai laika hpe e garam yu nga jang, ndai kaw e cell style nga kaw e ndai J nga hpe wa mu, dai majaw keyboard kaw na J hpe dip u. Dai yaw. Dai jang ndai cell style kaw wa shang sai. Wa shang sai nga jang, anhte na mouse hte ndai hku sa tim mai, dai ndai sha anhte na keyboard kaw na ndai tab hpe kahkan let, ndai anhte ni tab ni arrow key ni hte sa let, anhte lata la mayu ai style anhte wa mai la ai dai. Ok, dai style ra sai nga jang, enter dip dat. Dai. Ya na zawn n ding re ladat hte mung mai nga ai nga hpe tsun dan mayu ai ga re. Bonus payment. Ok, anhte ni keyboard kaw na Control B dip jang gaw, shi gaw bold lung wa ai ga rai nga ai. Ya ndai kaw e, font size wa kaba na. Ya ndai hku tinang ra ai hte wa sa na me, merge and center galaw dat jang, shi gaw ka-ang kaw wa byin mat ai. Ndai bonus gaw apaw su, payment gaw ya rai nga, anhte ni apaw su je ya mayu ai. Ok, anhte na, ndai code number 001, ndai employee 1 nga gaw alok tama mying rai nga ai. Ok, ndai, anhte na alok tama wa gaw ndai experience yi ya i, shi na lok tet kade ning hta e, anhte ni gaw certified byin ai, dai ni sha uncertified byin ai, ding re hpe anhte ni gaw certified byin jang, bonus kade wa jaw na, ndai uncertified byin jang, bonus kade wa jaw na nga hpe anhte ni taw ga, if function lang na re. Zoom hpe naw kaji dat na. Ok, ndai 001 hpe anhte ni shalaw dat ga. Ok, alok tama 12 yau. Ndai kaw alok tama 12 yau di dat sai. Ya ndai kaw anhte ni certified byin na, uncertified byin na nga hpe if function lang na taw ga. Ndai experience year kaw anhte ni gaw, ndai 1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 12, anhte ni kayat dat ai ngu ga. Ting rai kayat dat yang, anhte ni gaw 9 kaw wa ai ngu ga. Dai jang gaw, alok tet 9 nit ngu mai sawn ai. 8 kaw wa ang yang, alok tet 8 nit. 7 kaw wa ang yang, alok tet 7 nit, ndai experience year kaw gaw. Ok, ding rai gaw, anhte ni ding rai kanan ni langai ngai wa ang ai. Dai yang, ndai kaw gaw certified, uncertified nga shi htawng tun na hku anhte ni taw na re. Ndai employee 1 hpe anhte ni taw na matu, ndai kaw ai condition nga kaw ai, ညီမျှခြင်း sa htu sai, if ngu ka dat sai, gun hpun ka sai, ok, ndai if function na syntax rai sai. Ya ndai kaw ai, anhte ni ndai hku di dat na, lok tet 9 nit ahtet, shing n rai 9 nit du jang gaw, anhte ni certified byin ai ngu masat ga. Dai majaw anhte ni greater than equal, ni la, chyi la, 9 ngu gyet na, dan jang, ndai kaw ai 9 shing n rai, 9 htet kaba ai, ding rai jang gaw, anhte ni gaw certified shatai na re majaw, comma galaw sai, ndai gaw logic test 1 ngut sai ga re ai, comma galaw dat sai. Dai ngut sai nga, anhte ni ka mayu ai test gaw certified nga ka mayu re majaw, nang hku double quotation mark hpe sa ka dat sai. Dai ngut sai nga jang, CERTIFIED, certified. Dai ngut sai jang, double quotation mark, dai ngut sai jang, comma, kalang mi bai, double quotation mark hpaw na, UNCER, UNCERTIFIED, uncertified. Double quotation mark. Dai hku ngut sai jang, gun peit. Ya ndai kaw yu ga nga yang e, ndai experience year kaw na ni gaw, 9 nit shing n rai, 9 nit ahtet rai jang gaw, anhte ni certified shatai na me e, 9 nit htet n rai jang gaw, uncertified shatai na re ngu tsun dat sai majaw, anhte ni gaw enter dip dat na. Dai yu, ya ndai kaw e, ndai experience year kaw e, ndai langai, lahkawng, masum, mali, manga, kru, sanit, ding rai kaingkanan ni hpa ye n ka majaw shi gaw, ndai kaw e uncertified nga byin masai hku re ai. Okay, ya ndai kaw e, lam ana, 9 ngu ka dat ga, dan na an dat re, dan jang dai na kaw e certified byin masai hku re. Okay. Ya ndai kaw e anhte ni npu de ingdi hkang dat na, dan jang yu ga nga yang e, ndai kaingkanan ye n bang da ai majaw mahkra gaw uncertified. Gai, nang kaw e anhte ni loaded, loaded 2 nit ha rai jang gaw uncertified jaw sai. Loaded 7 nit rai jang gaw certified byin ai. Loaded 5 nit rai jang gaw uncertified. Loaded 9 nit rai jang gaw certified. Loaded 11 nit rai jang certified. Dai kaw langai mi am ai. Loaded 23 rai jang mung certified. Loaded 22 nit rai jang mung certified. Loaded 4 nit rai jang uncertified. 5 nit rai jang uncertified. Loaded 13 nit rai jang gaw certified. 14 nit rai jang certified dai. Okay, anhte na ndai alok tama ni na loaded 9 nit rai jang gaw, ndai certified byin ai hpe e, anhte ni ya na zawn loaded, gade loaded mi rai rai, certified hte uncertified, anhte ni certified byin jang, bonus gaw 100 jaw na ngu ga, uncertified byin ai ni gaw 50 ha jaw na ngu ga, dai hpe nang kaw bai taw ga. ညီမျှခြင်း IFA ဖွင့်ဖွင့် ndai experience hpe wa taw na re majaw, kalang mi htawk dat sai. Dai ngut sai jang, anhte ni gaw, ကြီးလား၊ ငယ်လား၊ 9 နှစ်။ Loaded 9 နှစ်အထက် ကြီးရဲ့ mi rai rai, shing rai ငယ် jang gaw, anhte ni dai logic test 1 ngut masai majaw, comma galaw na. Ndai wa hpe sha, anhte ni gaw မြှောက် na re majaw, ndai loaded 9 နှစ်အထက် lu ai wa hpe e, anhte ni gaw gumhpraw gaw bonus hku na me e 100 jaw na re majaw, ndai အမြှောက် 100 ngu dip dat sai. Shing n rai, comma dip dat sai. Anhte ni gaw kalang bai nang kaw wa hkawk na, ndai experience year gaw 9 နှစ်အထက် n du ai, 9 နှစ် a lawu daw dai gaw, anhte ni gaw bonus hku na gaw 50 ha ya na ngu tsun yu re majaw, 50 hte မြှောက် na. Dai gaw rai sai nga jang, ကွင်းပိတ် galaw dat da. Dan na me enter dip dat da. Dan jang e dai yu, ndai ya mu daw ai, ndai အလုပ်သမား နံပါတ် 1 gaw, loaded 9 နှစ် du ai majaw shi gaw, bonus gaw 100 lu ai rai nga ai. Ya ndai hpe auto fill hte gang ma wa ga. Dai, okay. Ndai conditional nga column hpe anhte ni ya na zawn select jaw dat da. Jaw na me right click dip dat da. Dip na me ndai hide nga naw gan di da ga. Dan jang e nang kaw e jep yu ga. Dai. Loaded 9 နှစ် du ai majaw, 100 ရာခိုင်နှုန်း bonus lu ai. Loaded 9 နှစ် n du ai majaw, 50 ရာခိုင်နှုန်း bonus lu ai. Ndai loaded gaw 11 နှစ် jaw ai majaw, ndai shi gaw 100 ရာခိုင်နှုန်း bonus lu ai. Loaded gaw 23 lu ai majaw, bonus 100 ရာခိုင်နှုန်း lu ai. Loaded 5 နှစ် re ai majaw, bonus 50 ရာခိုင်နှုန်း lu ai. Dai, 9 နှစ် re ai majaw, bonus laza lu ai. Ndai loaded 11 နှစ် re ai majaw, bonus laza lu ai. 22 နှစ် re ai majaw, bonus laza lu ai. Loaded 4 နှစ် ha re ai majaw, 50 lu ai. Loaded 5 နှစ် ha re ai majaw, bonus 50 ha lu ai. Loaded 13 နှစ် re ai majaw, bonus laza lu ai. Npu na mung loaded 14 နှစ် re ai majaw, bonus laza lu ai. Dai yaw, ndai hku anhte ni mai taw e ga rai nga ai. Control Z hte, mi na shamat da hpe bai shaga dat sai.